52 niho batora ko ngaha hari ikintu. Ego. Hanyuma rero haraza abakozi bava ino ruguru muri Mukike, baza gukora mu Gakara, baragenda baratoranya bubuye, barabushira umuzungu, babushira umuzungu uti ngo muze kutwereka aho hantu ahabonetse ubu butare. Bamushiriye umuzungu yitwa Tariye, acaraza ahatera amashimu umuviringo, barimba umuviringo aho ko umuntu yimba amatware, baratora nyabutare. Aca aragenda arapima, baca bahera epfo gatoya aha munsi yanyu gato, baca amataranshi, kuko rero bo ntibamanyura umusozi, bo barinjira baca munsi y'umusozi, kuko ubutare bwo bugenda zigizage uku, nibwo bukwiyereka. N'amafiro. N'amafiro, kuko nibwo bwerekana, si ugupfa kumamagura umusozi, bwo bwagenda uku bufise irangi riburanga. Hanyuma rero bakaguma basomba amabuye bakura hariya, hariya binjiriye, bagaca babudepoza hariya hariya agashandi hari muri ya musirikare ubona yicaye ari hariya. Niho babukuye mu kuzimu, bagaca basesa hanze. Hanyuma rero bagaca badepoza rero, bakabujana, hariho n'akabarabara bari yaciye aha hepfo kashika mu Gakara, bagaca babukatira amatragiteri kagaca kakabujana Akabarabara n'amashini. Karamaze. Kari hagati kagabura Mugere na Rwibaga. Karacariho? Oya, harasibye, amazi yarahateye. Hanyuma rero mu majambo make baraza, umuzungu araca amataranshi, aca amataranshi, buraca rero aciye n'amashimu y'imiviringo, inka zo kwa papa hacakoramwo korokeramwo inka zimwe. Wa muzungu aramariye kwinka, ubu ni umutamu, tica ugenda, sinemera kugira inka zanje zimarire ngaha. Yaciye agenda muri mirongo, baciye bugara umenga muri 81, baragura baragenda. Aha hantu rero, nyakubahwa n'icyubahiro, tuca turahasigarana. Ahantu ni kwa sogokuru, sogokuruza, turahakurira. Murabona jewe ukuntu ngana, ndahabyarira. Hanyuma rero ikigira kabiri, ejo bundi haraza abantu b'abashakashatsi bariko barondera ubutare Mutambo, baraza ati: "None hari iwanyu ko higeze kuba ubutare, tuze kwimba?" Oya, ndi jewe mu bisanzwe ntiharindi tongo, jewe ntaho ntishija, ntaho nshimuka, nzoguma kuri iryo tongo ryanje gatoya. Sinzi ukuntu nyene haje uwundi arabaza, ambajije si n'uwundi n'umushinga ntahitwa Berenari, ngo uwo murahagararanye. Ntewe rero ndi jewe, urabona ukuntu ngana, afise umuryango wagutse, ndi jewe sinkija mu Cankuzo, sinkija mu Rutana, nti none vyogenda gute? Ndi jewe no gukota ugasoroma ubwo butare bwawe, ubwo butare buri mu kuzimu, itongo mpejeje rigasubira kuba rwawe. Ico namusubije, nyakubahwa n'icubahiro, navuze ntigira amahoro, ibi bintu Imana niyo yavyesitariye mu kuzimu, mu bisanzwe naho vyogumaho si ibintu nzohekenya, si ibintu nzobona ngo riko nda sinzi nico akamaro bimaze, je se ndobishora mu isoko. Nti rero mwege ico namusabye, navuze nteherere jewe urabona ndiko ndakura n'umuryango wawe, ntigenda uce mu nzego zose, ntinanye n'icubahiro umukuru w'u Burundi abimenye, nti hirya y'ejo uradukiyadukiza uri umuforode, umuntu wiba, tukagazagura aho hantu. Kare twari twarabivuze. Yego nyakubahwa, twari turatega amatwi radiyo, yega naho muri Mutamu. Nico gituma navuze nti muze kumumagura, muce mugenda, sigare ndamaramara canke mfatwe ngo wagurishije ubutara ata burenganzira mfise n'umutamu. Ariko ndakura naciye mbari uwo mushinga ntahe Bernard, ntewe rero untabare inzego gushika ku mukuru w'umutumba, ntinagenda umushinga ntahe ndatwara, ntukaza kwamamagura aho hantu, tugaca wijana ukaja mu Rwanda canke ukaja muri Kongo, ntinkasigara ndawota we, tuzoca dupfundikanya impuzu. None nyakubahwa mukuru w'icubahiro c'u Burundi, ndatomboye, turashimiye Imana Data rugira vyose, wewe uhonyoye kuri umutumba wa Rurambira, ukabona imari ziraho, uraza kuziraba imari bakuye ngaha. Nashaka kugusabanya n'icubahiro, uri umuvyeyi w'u Burundi, jewe urabona imyaka mfise, ndaguha akaranga muntu karaba, ahantu niho hantungiye ubuzima, si nta kintu mu buzima bw'iwanje. Ntugire ikibazo. Ego cane nyakubahwa. Vyose ikibazo. Ego cane. Hanyuma ikintu no gusabira ku Mana nyene icubahiro n'iri sinde ry'abantu ri ngaha, ibi bintu ni igikorwa Imana yakoze, nta muntu yagiye kubiteragirayo. None kubona Imana igushikanye ngaha, igaca iserura ubu n'iyo n'ubutunzi Imana Mana yahaye Burundi. I Burundi, igaca yerekana tuzotera n'ivyo bintu imbere. Ukomerwa amashini isi yose n'Imana ikuja imbere. Imana niyo nkuru.